Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьалха Ӏилманах хӀун олуш хилла? Ӏилм дац, къайдул Ӏилми китабат олуш хилла бац. Ӏилма дӀаяздарца дӀачӀагӀуш хилла-кх цара. Даг чохь дагахь Ӏамадахь, дагахь хуучу Ӏилма дӀаяздича дӀачӀагӀдо олуш хилла бац. ТӀаккха Ибн Ӏусаймина, Дала къинхетам бойла цунах, кхузахь хилла баккхий дешна нах ву-кх иза. Цо ша хьеха воьдучу хенахь цхьаммо урок яла волу, дарс хьеха волу аьлча, кхидолу маьждиг чохь цигахь гӀараваьлла хилла, Къасимехь, Бурайда, Ӏунайзехь цигахь гӀараваьлла хилла иза. Кхечу меттиг урок яла во аьлла, Ӏеламнах гӀарабевллачу тӀехь кхойкху нах. Жайна хьеха волу, кхидерг волу, довраш олу, оьрсийн маттахь семинарш олу. Ша вогӀур ву олуш хилла, делахь цхьа бехкам хӀоттуш хилла-кх цо. Ас ша и дарс дӀаязйийр елахь, запись йийр елахь олий. Бехкам хӀоттуш хилла бах цо. Цу хенахь цхьа тамашийна, цхьаболчарна тамашийна хийцича хилла хир ду иза. Делахь Ибн Ӏусаймина дӀаваьллачул тӀаьхьа дукха жайнаш ду цунна. Ша долу жайнаш, цо язйина жайнаш пӀелгаш цхьа дагардала бен дан а дац юкъахь. Ша долу жайнаш цунна дарсчий цу тӀера хьаязйина ду-кх. Цо дуьйцуш долу къамел дуй, тафригъ олу-кх Ӏарбоша. Зуг, аз дан, цхьамма дӀа а язйина ша, цунах жайнаш дина. Иштта ду цунна ша долу жайнаш. ХӀинца тӀаккха цунна веллачул тӀаьхьа шен жайнаш вакъфан дитина ду цунна. ТӀуллабашна, студенташна дӀасатоьхуш, вовшах печатать деш ду цу тӀера, бесплатно, суна вукху цхьа яийтар-кх цара. Ну, университетехь мел ду студенташ бу, кхузахь бу, цигахь бу. Ахьа оццул доьшуш ву, иза цхьа ссылка дӀаевзара, оцу факультетехь вара, дара, хьан специальность хьажжана хьуна жайнаш хьадойтар, хьадойтар цара. Дукха жайнаш дӀагӀардаьлла, цу наха оьцуш ду, духкуш ду, ша дерг беркат хилла-кх цунна Ӏилманах. Цхьаболчара ма олу, иза цунна 60 шо кхаччалц Ӏилма Ӏамийна боху цо, олу муталлаш. Цул тӀаьхьа 60 шо кхаьччул тӀаьхьа беш чӀогӀа дӀахьеха волавелла бац, цхьа 10 шо, цхьа 10 шарахь. И ша бу боху, 10 шарахь бина боху цо. Дуннахь цо Ӏамош дика Ӏамийна, дӀавоьдучу хенахь эрна догӀучу ца ло цо, ша Ӏилма массо дӀаязйеш хилла боху цо. Цу хенахь запись яра, хӀинца уже видео яьккхина, ша массо а агӀор дӀаязйо. Цундела цхьа пайда долу хӀума, оха заманчохь вай олуш делахь, дисталуш делахь, пайда долу хьан, иза кхин болчу нахана пайда бахьа йиш хилча, Ӏилманехь правило: «النفع المتعدي مقدم على النفع القاصر», олу цара. Дехьа болуш болу пайда бац, иза шарӀангахьа беза лоруш бу, дехьа, кхечунна дехьа болуш боцучул. Масалан, со Къуръан доьшу, Къуръан дешар деза ду, тӀаккха Къуръан дешарел бусалба вешин гӀуллакхе хьажар деза лору цара. Цундела гӀазот деза хӀунда ду? Бусалба нахана ахь маьрша луш волу дела, бусалба нах хьо ларбеш волу дела, цара шайн дин леладан, шайн махкахь маьрша бахар, да, АллахӀ пайхамар бохург дан, уьш ларбеш болу дела, кхечу нахана дуьхьа, хьан ши са дахьа цара луш болу дела, уьш гӀазотхой беза лоруш бу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо удеш ла Ӏилма даржийта, даӀват дечу хенахь, хьаж дечу хенахь бохуш, тайпанаш тайп-тайпана хьаоьхуш ма хилий Макка. ИбрахӀим пайхамар тӀера дуьйна, Ӏалайхиссалам, хьаж шарӀ дина ма дай вайн. ТӀаккха и хӀора тайпанаш бохучу царна буха хуий, нах вовшах кхечу меттигаш ша цига а воьдий, даӀват дора цо аьлла. Цундела оцу заман чохь соцсеташ хуьлийла, массо а нах чохь Ӏаш ма буй. Хьан дика дерг дӀакхочу, гӀо дерг дӀакхочу. Дика дерг хьан дӀакхачо бо аьтту хилча, и дӀакхача бан хьажа, дӀакхача хьажа хила веза, хьош хила веза. ХӀунда аьлча ахь цхьа хьехам бина, ахь цхьа диканиг аьлла, пайхамар хьадис ахь дийцина, я аят дийцина, и нах цунна ла мел дугӀу. Къематде даллалц нах цунна ла мел дугӀу, хьуна ял дӀаяздеш ю. Охьахиъна хьуна и запись еш охьахиъна волу стагана, и цара мел ладугӀу, пайда мел, цунна а ял яздеш ю. И аппарат оьцуш цхьаммо гӀо динехь, и цунна а ял яздеш ю. Мел дуккха пайда бан йиш ю. ХӀинца дуьйцу имам НафиӀ бохуш иза Ӏелам стаг хилла. Цунна, цо иза хьенан мутаӀаллим хилла? Малики шайх ву иза, имам Малики шайх ву, мазхӀаб да вуй, цуьнан шайх ву иза. Оцу Малика, имам Маликса уггара доцу пайхамар тӀекхаччалц цепочка зӀе йолу хьадиса, ас-Сунаият Малик олу цунах, силсила захабия, золотая цепочка оьрсийн маттахь аьлча, нохчийн маттахь дашо зӀе олу цунах. Маликний пайхамарний юкъахь ши стаг бен воцуш. Малик, عن نافع، عن ابن عمر، عن النبي. Маликс НафиӀигара хьаэцна, НафиӀас Ибн Ӏумаригара хьаэцна, Ибн Ӏумарса пайхамаригара хьаэцна хьадис ду цигахь. Имам Маликний пайхамарний юкъахь ши стаг бен вац. Уггара хьадисангахь лекхара хьадис муьлха лоруш ду? Иснадун Ӏали оцу лекхара иснад маца хуьлу, зӀе йоцу мел хуьлу, лекхара хуьлу хьадис. Иза имам НафиӀас ладогӀалахь, чӀогӀа Делах кхоьруш хилла иза. Оцун мутаӀеламаш дукхахберш, Ибн Ӏумаран мутаӀеламаш иштта хилла бохуш. Хилла бу цхьа хенахь лайш хилларш, я цо лай болчу маьрша баьхнарш, Ӏилма Ӏамор тӀехь цо къахьегча, Ӏибадат тӀехь и сов яьлча, маьрша вуьтуш хилла боху цо лай. Иштта, дукхахберш я лайш хилларш бу-кх цуьнан мутаӀеламаш. И НафиӀа, ша Ибн Ӏумаре тӀаьхьа ваьлла Ӏилма хьаоьцуш лелла хилла боху, цул тӀаьхьа ша дӀахьехо волучу хенахь, цо хӀун деш хилла боху? ЧӀогӀа ларлуш хилла-кх, риях ларлуш хилла-кх. Цхьана стагана, шина стагана бен ца хьоьхура боху цо. Кхо стаг вовшахкхетий урокехь, кхо стаг вовшахкхетча, дарс сацайора боху цо. Оццул чӀогӀа риях кхоьруш хилла иза. ХӀинца шен дукха тӀаьхьахӀиттина бу нах дукха бу аьлла, шен риях кхоьруш хилла боху иза. ТӀаккха хьажалахь, и НафиӀ веллачул тӀаьхьа. Амма цо цхьаьнгге шинне, кхаанне дӀахьехна цо. Цхьаьнгге шинне хьоьхуш, максимум кхаанне хьоьхуш, иштта бен хьехна дац цунна цо. Имам Малик жайни чохь дукха хьадисаш ду цуьнан. Бухари чохь, Муслим чохь царна тӀаьхьа цаьргара хьаэцна жайнаш ду цуьнан. И хьадис, оццул чӀогӀа ларвелла и хьадис, цуьнгара хьан мел кхаьчна, через цуьнан цепочка чу хьан мел кхаьчна хьадис дац, цу къемат даллалц, дӀайса мел дерш, дӀайса мел дерш. Цо-м ша хьаоьцуш цхьаьнгара хьаэцна, дӀахьоьхуш цхьаьнгге шинне бен ца хьехна. Цаьргара цо дӀаделлачара тысячами нах хьаэцна ду и цуьнгара. ХӀинца Бухаригара 700 стагара хьаэцна хьадис, уже Бухари сборник йоьйуш мила ву тахана, дуьнен тӀехь мел ду. Цу чохь ду цуьнан цхьацца хьадисаш. И имам Муатта и жайна ца дойуш мила ву, оцу дуьне мел дӀа ял шайга цунна хуьлуш. Ойла яц. Цунна хьалха мича хуьлуш иза? Ибн Ӏумарна хуьлуш, цигахь пайхамар хуьлуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу дуьнен тӀехь мел ду дика дац. Вайга мел даьлла ду дика, дукха деза ша дика ял пайхамарна кхочу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иштта вай окху меттехь цхьа хӀума аьлча, цхьа хӀума хилча, цхьа нахана дӀа мел кхочу, цунах ял хуьлуш, цунна сатуьйсуш. Цундела окху заманчу дӀаяздар чӀогӀа пайдехь го хьуна. Цхьаболчарна хета массо меттехь, иза хьала хӀунда йоху те, телефон хьала хӀунда йоху те, важа хьала хӀунда йоху те, дистал дӀадерза дика дац те аьлла. Иштта ойла хила там бу, делахь а, хьан ниятех хьаьжжина, ю Ӏамал ял. ТӀаккха хӀинца жимма хьахдо вай. Вай дуьйцуш дара-кх, Ӏилман дозалла дуьйцуш дара-кх вай. Дуьйцуш хьахдо вай Ӏилмана. Вай ма-аллара, АллахӀа Къуръан чохь боху: «ЯрфаӀиллаху аллазина аману минкум валлазина утул Ӏилма даражат». Шуха Ӏилма долу наха, АллахӀа Ӏазза ва Джалла, ийман дина Ӏилма долу наха даржашка хьалаайбеш бу. Уьш муьлш бу аьлча, Ӏилманах олу тафсирангахь, ша Ӏилманца Ӏамал еш берш аьлла. Цундела салафаш шена цхьа хьадис хезча, я цхьа аят хезча, цӀийна а цуьнца Ӏамал ян гӀерташ хилла боху, цӀа бекъна а. Хийла дийцаршкара доккху хьуна, шен Ӏилманца Ӏамал ян, цӀийна Ӏамал а йина, тӀаккха бен хьадис ца дийца хьовса, хӀунда аьлча хьо хано, къематдийнахь хьадис хезар, Ӏилма кхеча кхунца Ӏамал йира хьан аьлча, ала хӀума хилича, цӀа мукъане Ӏамал ян хьовсуш хилла. Цундела имам Ахьмада лай, зуда эцна хилла боху цо. Лайне хьашт ма яцара ша, наложница олу цунах, и лаьцна хилла боху цо, делахь а и паргӀат даьккхира, пайхамара, Ӏалайхиссалату, цунна и наложница хилла дела, цуьнан асхьабаша и хилла дела, цунах масал оьцуш эцна ша аьлла боху цо. Иштта, цхьа дийцар ду, кхаьрдаьлла долу дийцар, Ибн Джавзи бохуш цхьа воккха Ӏилма стаг хилла боху. Хилла-кх, оцу заман чохь дуккха масийтта бӀе стаг чу воьдуш маьждиг долуш. ТӀаккха нах ладугӀуш хилла, цунна гена нах оьхуш, чӀогӀа Ӏибадатехь гӀараваьлла а хилла иза, Ӏибадат чӀогӀа деш хилла ву иза, тӀаккха хьехам бечу хенахь нахана дагах чӀогӀа кхеташ а хилла цо дуьйцург. Цо бохург наха ладугӀуш а хилла, нах чӀогӀа лерам беш а хилла цунна. Ибн Джавзи, Дала къинхетам бойла цунах, и волчу цхьа лай веана-кх. Ва веана иштта, шен цхьа дехар дара аьлла. Ша-м лай бен вац, ахь шега ла ца доьхча, хьуна билла бехк бац, делахь а цхьа дехар дара шен хьоьга аьлла. ХӀун дехар ду аьлча, иштта ша лай ву ша, шен элан цу гӀуллакх деш Ӏаш. Суна маьрша вала лаьара, со маьрша вала волавелча цунах хилла-кх, я Ӏакъдул мукатаба олуш хилла цара цунах. Лайно шен элица барт беш хилла, ша шен дегӀ цуьнгара хьаоьцуш, цуьнга балха бойтий, цхьа мах хӀоттабой дегӀ. Иштта шен элано шен хӀоттийна болу мах царна ша цуьнгара шен дегӀ хьаэца валлахь, ша къанвелча бен ша паргӀат а вер вац, къанвелча тӀаккха ша паргӀат ваьлла хӀун до, чохь и цхьа чу хӀусам хила, и кхидерг ховш догӀу, цхьа даьхни доцуш, хан йоцуш хӀусам ю ша, тӀаккха шен элоча Ӏийча валахь ду, и оцу дӀа а вуьйш, цо еллиге а юуш, цуьнан гӀуллакх а деш. Иштта лай дӀахецара, ял юьйцуш, дозалла дуьйцуш цхьа хьехам бахара аьлла цо. Вукхул а доьгӀна бийр бу хьуна ша аьлла, дӀавахийтина хилла. ТӀаккха важа рузбан дийнахь хьалхе дӀа а вахана, охьахиъна хилла хӀинца, имам Ибн Джавзис хьехам бийр бу аьлла. Цо бохург наха ладогӀар ду аьлла, хеташ хууш ма ду цунна. ЛадогӀуш, хьехам ладогӀа охьахиъна хилла, хьехам ма бина хьехам, амма лай паргӀат ваккхар буьйцуш хьехам ца бина. ШолгӀа рузбане а вахана, иза шолгӀа рузба дӀадаьлла, кхозлагӀа дӀадаьлла, бутт дӀабаьлла, ах шо дӀадаьлла. ТӀаккха лелаш хилла шаьш Ӏаьткъамаш беш. Дела дуьхьа, со мила ву хӀокхо ас боху, сан дехарна жоп дала? Оха дуьненна а вевзаш волу Ибн Джавзи. Со воцурш, со санниш масане хир бара цунна тӀе оьхуш. Со вицвеллера аьлла, цунна хьан бехк биллар бара боху, шена Ӏаьткъамаш беш лелаш хилла кхара. ТӀаккха цхьа шо даьллачу хенахь вукхо, уже массо а окхунна биц, окхунна ша дина хаттар дицделла хилла. Цхьа шо даьллачу хенахь, шен дехар окхунна дицделлачу хенахь, вукхо хьехам боккху цхьа мощно дац. И нах цу чохь белха а беш. И хьехам бинчул тӀаьхьа цу чуьра цхьа а араваьлла вац боху, лай дӀахецний бен. Доккха самукъадаьлла нехан праздник, самукъадаьлла, лайш паргӀат баьхна, оцу шахьар чохь къаьхьа де хилла дӀадоьдуш. ТӀаккха хӀара а паргӀатваьлла кхунна, элано паргӀатваьлла, ведда ван хилла. ХӀай, имам, хӀай, шайх, хӀара хьайга далуш я, хьан баланехь тхо гуш дацара хьуна. ХӀара хьайга далуш я, оццала дӀа хӀунда титтинера ахь, аьлла-кх цо. Дела, ахь веанчу хенахь дуьйна ша цхьана денахь вицвелла вац хьуна шен, аьлла бах цо. Хьо дагара ваьлла а вац хьуна шен. Хьо сан гӀайгӀанехь, баланехь хьо далахь а, ша цкъа а шен лай хилла а вац, я цӀаллица лай дӀахецна а вац ша. Ва, ва нахига лайнаш дӀахеца бохуш ас дийцича, уьш сох кхетар бацара. Оцу дийнахь дуьйна ахча вовшах туьйхуш вара ша, болх беш, кхидеш. Шо даьллачу хенахь лай эццал ахча, шайн вовшах ма кхеттехь, и лай эцна, и дӀа а хиъна, и паргӀатваьккхина, хӀинца веана ша хьехам бан аьлла бах цо. ТӀаккха цундела Ӏелина овшал: «ما خرج من القلب دخل في القلب», боху. Даг чуьра хьалаьлларг дац, и дагах чу а кхетаьлла. Цундела цхьацца нах хьуна го-кх, Ӏилманаш ду цаьргахь, мотт хаза а буьйцу цара, красноречие ю цаьргахь. Амма цуьнга дуьйцуш долу къамел къобал ца дала, дагах ца кхета хьуна. ХӀунда ду и шадерг? ХӀунда аьлча, цӀа далахь, аса Ӏилманца Ӏамал еш валахьара, я аса Ӏилманца Ӏамал ян лууш валахьара, я цхьаьна сатуьйсуш валахьара, цхьа бекъар валахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан мотт корчийта тарло бара, нехан дагах кхеташ агӀор. Ткъа хийла цхьа стаг го хьуна маттана кхин баш шера а вац, кхидерг дан далахь, цо дуьйцург къобал дало-кх. ТӀе а лаьцна ло хьоьга иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь ма-аллара, Ӏилма долу наха хьалаайбина бу, аса Ӏилманца Ӏамал еш берш. ЖӀаьла а элира-кх вай. Вай Къуръан чохь ма ду, «مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله», аьлла, аша Ӏамийна долу жӀаьлеш дац. АллахӀ шайгахь Дала шен Делан Ӏилманах царна Ӏилма Ӏамийна-кх аса царна, тӀегӀо аьлча, тӀекхеташ, тӀекхеташ, юхадала аьлча, юхадолуш. Иза, цуьнан мах, иза, цуьнан, иза деза лоруш ду, цуьнах мах а боьху. И Къуръан чохь хьаха а дина и жӀаьла. Иштта аса Ӏелам нах хьахбина, «إنما يخشى الله من عباده العلماء», аьлла, баккъала Делах кхоьруш берш Ӏелам нах бен бац цунна аьлла. Баккъала Делах кхоьруш берш Ӏелам нах бен бац, муьлш бу уьш, Ӏилманца Ӏамал еш берш бу уьш. Уьш шайн бен Делах баккъала кхоьруш. Мел чӀогӀа хӀуъа багӀахь, «فضل العالم على العابد», муха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «كفضل الشمس على سائر الكواكب», муха, Ӏилма долу стаге, Ӏибадат деш волу стаге. Ӏилма долу стаг цул мел веза ву аьлча, и малх мел беза бу кхидолу седарчашел, кхидолу седарчаш ма кхин баш дукха пайда ца ло, буьйсанна наггахь волчун хаьа цунна царна лела. Малхо дийнахь буьйсанна чу бутт боккха массо а нахана дӀайийна хӀума хьалайолу, йовхо хуьлу цунах, ва дукха пайдаш бу цунах. Десел доккху цо. Иштта ду аьлла. Делахь а, шен Ӏилманца Ӏамал ца йой, уггара стаг шен Ӏилманца Ӏамал ца йой, уггар АллахӀ сийсаза халкъех таро а вина иза. Дала кхоьллина долу хьайбанаш уггар нах кхаьрдачу хенахь, цхьана стагана луьйчу хенахь олу-кх, жӀаьла олу. Я вир олу, олий. Цхьана аятехь виршех тарбина уьш, вукху аятехь жӀаьлех тарбина уьш. «مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا». Шайн Таврат тӀеделла болу нах барий, жуьгтий. Юха ат-Тавратца Ӏамал ца йина болу нах уьш хьанах тера бу аьлча, вирш дуй, шайн букъа тӀе шортта жайнаш а доьттина, доьдуш долу вирш, цхьа а пайда ца оьцу цо шен жайнах, ацнах тера бу уьш аьлла. Вукху аятехь БалӀам БаӀура бохуш волу и хьалха чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хилла ву иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен йоккха йолу цӀе йовзийтина хилла бац цунна. А цӀарца доӀа дича жоп луш, наха догӀа деха аьлча, волчу бахьана догӀа деха аьлча, цунна дехар дича, цо догӀа дехча, догӀа догӀур боху. Оццул чӀогӀа наха лоруш хилла делахь а, юха цхьа меттехь зийна и АллахӀа, цо шен Ӏилмо боху, цо шен дегӀ лаамна тӀаьхьаваьзна кхин. Къуръан чохь вуьйцуш ву и, Аъраф сурат чохь: «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا». Дийца хабар оха шайна Ӏилма аяташ делла волчун лаьцна. Оха шайна Ӏилма делла волчу, оцунах лаьцна. Цу хабар дийца. فانسلخ منها. Аят чуьра хьалавелира и баха. «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه من آياتنا فانسلخ منها». Оцу аят чуьра аравелира иза. Оцу аят чу бохург ца дира цо. Вуьш цхьа тӀе масалш отталла хилла цунна, меттахь Дала бохучун бохург ца деш, шен дегӀо бохург дина цо. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Цигахь муха ду? «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها». ТӀаккха, فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Цо оцу аято бохург ца дира цо, Ӏилма бохург ца дира цо, тӀаккха шайтӀа цунна тӀаьхьа дезара, тӀаккха тилвеллачарах хилира иза. «ولو شئنا لرفعناه بها», тхайн лиънехь и аяташ бахьана долуш оха хьалаайина хир ма вара и баха. Кхин берш хьан мо а бина: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Ӏилма долу нах даржанашка хьалаайбо аьлла, иштта хьалаайина хир ма вара иза. Хьажа, Ибн Ӏумар, Ибн Ӏаббас. Ӏумар маса кӀант ву, шортта кӀентий ву цаьрах, Ӏилма Ӏамийна волу Ибн Ӏумар массарна а вуьйш ву, кхин берш бевзаш а бац баш. Иштта Ибн Ӏаббас, Ӏаббасе мел дукха бераш ду. Цуьнан кӀант Ӏабдулла массарна а вуьйш ву, Ӏелам стаг волу дела. Иштта, цундела, пайхамар асхьабаш, Ӏилма долнаш мел массарна бу Бухари, имам Бухари, Муслим, виъ мазхаб да, массарна бовзуш бу-кх уьш. Къемат даллалц нах Дала къинхетам бойла бохуш, оццул Дала сий дина болу нах бу-кх, шен Ӏилманца Ӏамал йича сий до хьан цо. Ӏилманца Ӏамал ца йича, тӀаккха хьо сийсаз во. Муха далийна? «ولو شئنا لرفعناه بها», оха хьалаайвина хир ма вара кхин болу Ӏелам нах ма айбара оцу аяташца царна. «ولكنه أخلد إلى الأرض». Амма цунна латта тӀехь ваха лиира баха цо. Цо Ӏалашо хӀун хилла? Латта тӀехь долу шен дахар тодан, и гал ца далийта. ХӀуъа шен дахар гал долуш долу меттехь Дала бохург, Дала бохург, дегӀо бохург, дегӀан лаамаш бохург дуьхьал хӀоттийначу хенахь, цо шен дегӀо бохург хьалдаьккхина цо. «أخلد إلى الأرض», латта тӀехь шортта ваха лиира цунна. Ваха лиъча хӀун до, шен дахар гал ца далийта? ТӀаккха хӀун до? «ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه». ТӀаккха шена дезачунна тӀаьхьаваза лиира, шен дегӀан дезачунна тӀаьхьаваза дийзара цунна, тӀаьхьавезара. «فمثله كمثل الكلب», баха цунна масал муха ду хаьий хьуна? ЖӀаьлех долу масал ду цунна. «إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث». ЖӀаьла гиний хьуна, хьо тӀаьхьавеъча, мотт дӀа а доьду, мотт ара а бохуш, садоькъу цо тамашийна. Юха хьо соций, сецна долчух а садоькъу цо. Ахь къахкийча и мотт ара баьккхина садоькъу цо, ахь дитча и мотт ара. Цуьнан хьал шен сийсаз хьал дац, и дӀадолуш дац цунна бохург ду цуьнан. «إن تحمل أو تترك ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله». Иштта ду масал баха, АллахӀан аяташца харц дина болу нах, цаьрца Ӏамал ца йина болу нах. Харцдерг дуьйцуш. АллахӀан аяташ харцдерг бохург ду хаьий, Дала хӀара боху хуушехь, нахана кхидерг дуьйцуш. Хьенехка, минехко, цунна магийча дац и дийца. Я и дийцича шен цхьа проблемаш хир ю цунна, я кхидерг хир ду. И аьлча, оцу АллахӀан халкъана дезарг дуьйцу цо, АллахӀана дезарг ца дуьйцу. АллахӀа боху, цунна и АллахӀан аяташ дохкар ду иза. АллахӀан аяташ харцдар ду иза. «ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله». ТӀаккха, «ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآيات الله». Иштта ма ирча ду-кх церан масал боху, АллахӀан аяташ харцдина болчеран масал ма ирча ду-кх церан аьлла доху цигахь. Лекхало, цундела, милкх, цундела салафаша цхьана цӀаманина Ӏамал еш хилла баха цара. ЦӀа йина, хьадис хезний суна, аят хезний суна, вообще суна Ӏамал ца йина аьлла ша, ца висича, бахка ца баккхийта къематдийнахь. ЦӀа йина, масал даладо-кх ас, ма даладо-кх ас, лай, пайхамаре лай хилла, пайхамарх тера хила лууш лай эцийра баха цо. Пайхамарс лай паргӀат ваьккхиний, цунах тера вала лууш лай паргӀат ваьккхина хилла цо. Цунна ял юьйцуш. Я кхин дерг хуьлийла иза. И суннат ламаз, тахӀажжуд деш хилий, пайхамар сан хьалха тахӀажжуд деш. Марханаш кхобуш хилий, цо кхобучу хенахь марханаш, марха кхаба гӀерташ. ЦӀа мукъане Ӏамал ян гӀерташ. Лекха волчу АллахӀа пайда долу Ӏилма а лойла вайна, оцу Ӏилманца Ӏамал яр а лойла вайна. Ӏилма нийсо йовзанчул тӀаьхьа, оцу нийсонах, гена довларех лардойла. Пайхамарс деш ладугӀу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه». Я АллахӀ, бакъдерг бакъдолуш гайтахьа тхуна. Бакъдерг, нийсадерг, иза бакъдолуш гайтахьа тхуна. И гайтинчул тӀаьхьа, и бакъо билгалъяьллачул тӀаьхьа, цунца Ӏамал яр, цунна тӀаьхьадазар лохьа тхуна. «وأرنا الباطل باطلا», галдаьлларг галдаьлла долуш гайтахьа тхуна. «وارزقنا اجتنابه», олуш лабахь цо. Иза, и хьуна харц дуй хиъначул тӀаьхьа цунах генавалар лохьа тхуна. «فلا تدع الحق ملتبسا علينا فنضل». Иштта нийса долу хӀума дац, иза харц долчуьнца эдалла ма гайтахьа тхуна, цо тиллур долуш аьлла, доӀа деш лабахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта доӀа дийр ду-кх вай. Бакъдерг бакъдолуш гайтар доьху вай, цунга харцдерг харц долуш деха, харц долуш гайтар доьху вай. Бакъдерг харц долчуьнца царна эдалла ца гайтар доьху вай. والحمد لله رب العالمين.